Assalamualaikum. Welcome back to my channelnya Mami Nisa. Channel yang berisi seputar bayi, yaitu tumbuh kembang bayi, alat-alat ataupun perlengkapan bayi, terus juga perawatan bayi, dan tempat wisata ataupun destinasi wisata yang recommended kita kunjungi beserta bayi kita ya Mams. Nah, di video kali ini saya ingin share bagaimana ataupun apa obat yang dipergunakan untuk bayi yang sedang mengalami batuk pilek. Nah, obatnya ini ataupun cara ini kita lakukan secara alami ya Mams ya. Nah, jadi buat Mams yang nantinya ada pertanyaan dan ingin berbagi dengan saya, silakan tinggalkan komentar. Tapi sebelum itu, tombol subscribe, dan apabila Mams suka, Mams dapat menekan tombol like dan share di media sosial Mams ya. Oke Mams, tanpa basa-basi lagi, kita lanjut ke pembahasan. Ada beberapa cara yang biasa saya pergunakan pada bayi saya ketika bayi saya sedang mengalami batuk pilek. Yang pertama, menjemurnya di bawah sinar matahari pagi. Nah, seperti kita ketahui ya Mams ya, sinar matahari pagi itu sangat baik dalam tumbuh kembang bayi kita. Sinar matahari memberikan banyak manfaat yang langsung dirasakan oleh tubuh bayi kita. Salah satunya adalah tubuh bayi kita akan terasa hangat. Di dalam darahnya akan lancar karena telah mendapatkan sinar matahari pagi. Nah, cara yang kedua adalah mengolesinya atau mengurutnya menggunakan minyak telon ataupun minyak kayu putih. Nah, setelah bayinya kita urut, nanti bayinya ketika akan tidur, kita akan memberinya aroma terapi ataupun aroma minyak kayu putih itu Mams. Kita beri sedikit di sini supaya aroma dari minyak kayu putih akan terhirup oleh bayi kita, nantinya akan melancarkan tenggorokannya ya Mams ya. Cara yang ketiga Mams, yaitu memberi cairan lebih dari yang biasanya. Maksudnya di sini Mams harus lebih sering menyusui dedek bayinya ya Mams, ataupun lebih sering memberinya minum air putih, tetapi dalam jumlah yang sedikit. Nah, waktu bayi saya sakit, saya juga pernah menggunakannya, dan menurut dokter anak boleh, tapi jangan banyak-banyak. Lebih diutamakan itu adalah memberikan ASI untuk memenuhi cairan di dalam tubuh bayi. Nah, cairan yang kita berikan ini nantinya akan membantu memperlancar proses keluarnya dahak dari tubuh bayi kita setelah kita melakukan cara untuk mengeluarkan dahaknya ataupun lendirnya. Nah, pada video saya sebelumnya, saya sudah membuat cara mengeluarkan lendir pada bayi kita. Mams dapat melihatnya ya Mams ya, di video saya sebelumnya. Oke, Mams dapat mengutak-atik ataupun membolak-balik channel ini. Nah, Mams dapat melihat judulnya itu ya Mams ya, 11 cara menghilangkan atau mengeluarkan lendir pada bayi ya Mams ya. Terus yang keempat, cara yang saya lakukan itu adalah memandikan bayi saya dengan air hangat yang telah diberi bawang merah, irisan bawang merah, kemudian dicampur dengan minyak kayu putih dan minyak telon. Nah, kenapa saya pergunakan begitu? Karena menurut pengalaman saya ya Mams ya, ketika saya memandikan bayi saya dengan cairan tersebut, bayi saya jadi lebih
lega napasnya karena ada uap yang dikeluarkan oleh minyak kayu putih dan bawang merah. Nah, ketika dia panas juga saya tetap memandikannya dengan cairan tersebut, dan itu terbukti menurunkan panas bayi saya ya Moms ya. Nah, langkah selanjutnya yang saya pakai adalah cara yang kelima. Cara yang kelima saya pergunakan adalah dengan memberinya balsem untuk meredakan saluran napasnya, sehingga ketika dia batuk, lendir yang ada di dalam saluran pernapasannya akan ikut keluar, sehingga akan cepat mengatasi pilek dan batuknya ya Moms ya. Nah, langkah yang keenam itu adalah saya pergunakan uap air ataupun diffuser di dalam kamar saya. Nah, cara ini juga untuk membantu meredakan tenggorokannya sehingga lebih reda. Dari semua cara yang saya sebutkan tersebut Moms, yang paling utama itu adalah menjaga kebersihan kamar. Kenapa? Karena bayi kita itu saat dia masih berusia 0 sampai 3 bulan, maka banyak menghabiskan waktu itu di kamar. Sehingga kamar itu harus bersih ya Moms ya, agar bayi kita sehat. Dan juga di kamar itu sirkulasi udaranya bagus, sehingga udara juga akan bertukar, sehingga anak kita akan tumbuh dengan sehat. Nah, kalau Moms punya cara lain untuk mengatasi batuk pilek pada bayi, Moms dapat tinggalkan komentar dan kita akan membahasnya bersama. Oke Moms, terima kasih telah berkunjung dan sampai ketemu lagi di video selanjutnya yang akan kita share dan kita diskusikan bersama. Oke Moms cantik, terima kasih sudah menonton. Oh ya, bagi Moms yang belum subscribe, tolong ya Moms di subscribe channel ini supaya saya tetap semangat memberikan informasi bagaimana cara saya dalam membesarkan buah hati saya. Saya punya anak 4 dan alhamdulillah keempat anak saya hingga saat ini belum pernah masuk rumah sakit karena sakit. Dan mudah-mudahan jangan pernah ya Allah ya. Jangan ya Moms. Jadi tetap jaga anak-anak kita dari kuman-kuman penyakit, dan yang paling utama adalah berserah diri kepada Yang Maha Kuasa. Dia Maha Pemberi pertolongan dan perlindungan. Oke Moms, terima kasih. Assalamualaikum.